Gde ste, brate? Ja sam Moca, imigrant, brate. A vi gledate prvu jesenju sezonu imigrantskih priča i ove nedelje se bavim ljubavnim temama. A tema današnjeg klipa je promiskuitet mlađih generacija. Kojih mlađih generacija, brate? Pa maturi, svih generacija mlađih od tebe. Da! Inspiracija za ovaj klip mi je bila, brate, izjava koju je jedan 70-godišnjak izgovorio krajem 1980-ih. Kad je opisivao kako se, brate, na pauzi od šljake, tamo iza šljake, traslačio sa nekom likušom koja je šljakala odmah pored. I onda je rekao, every generation thinks they're the first one who ever fucked. I sad ta njegova spika, ne izreka, nego okolnosti, brate, zbog koje je rekao to, me podsjetilo na to kako svaka generacija za svaku sledeću, a kamoli ove još mlađe, obožava da se prebrbljava kako su ne znam koliko strašno promiskuitetni, brate. Tako je moja generacija govorila, brate, za ove koji su par godina mlađe, kako se ono traslače na svakom ćošku, zato što je tad u kraju kružio jedan klip, jedne likuše, kako ga nekom Blajvi ukloni, kako ga Blajvi par likova ukloni, nebit. I sad to znači da se cela generacija ta traslači prepromiskuitetna je. A znate ko je to pričao? To su pričali luzeri iz moje generacije koji jednostavno nisu bili upućeni koliko je moja generacija bila promiskuitetna i onda im je ovo prvi put da čuju tako nešto jaj strašno. A ono kao, bukvalno je lik krajem 1980-ih godina, kad je on imao 70 godina, pričao za sebe kad je bio mlad, znači otkud znam 1950-ih, kako se svaki dan traslačio sa likušom koja radi u dućanu pored njegovog. Zato što su uvek svi u svakoj generaciji promiskuitetni do jaja. Dobro, ne baš svi, nije ni bitno. Ima promiskuitetnih ljudi, samo se nije znalo, brate. Toliko. Poenta ovog klipa mi je, brate, takvi komentari o mlađim generacijama mene baš smaraju, jer ljudi koji mi to pričaju, brate, imaju običaj da se danas žale na promiskuitet mlađih generacija, sutra da se žale na rasne, etničke, religiozne manjine, prek sutra da se žale na nekog zato što, brate, voli da sluša tu i tu muziku, a ne tu i tu muziku, i nak sutra na mene, brate, zato što volim da nosim crne čarape, a oni vole da nose plave čarape. Ako znate šta hoću da kažem, znate šta hoću da kažem. Samo sam to hteo da kažem. I što je srce u garaži, nema veze, samo kaži i samo kaži.